Lea ua taunuu mai le sa o Tumanuvao mai le faleoloa o Faatoaga i lenei taeao. Soifua manuia Tumanuvao i lenei taeao. Good morning. Good morning i lua afioga. Faagatau lava le gata foi lea le afioga ia Nua. Manaia le lua faasoa i lenei taeao aemaise foi le faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu. Malo foi le usu. Ua a le gasegase o lau kamo Craig? Ia, pule alofa le Tama Falelagi faasolosolo manuia. Oh. Ia, ko ngā gasegase ngā sa o le kala le koinga hoi lele. A ka o koe oki a kipi hoi o. Oh, o la gasegase le uso a. Eh. Gasegase a le uso i. Alofa e. A fai a o kaimi nei le fise mea. Oe, ioe. A fai a o kaimi nei alu loa. Alu, alu loa. Alu fiafia. Alu fiafia. Ka penga, ka penga, ka penga fiafia le malanga. Ka penga fiafia kala koi hoi. Ai fa kwa ngo uso fa ma ma la ma ma va wa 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 ve esele ki se ki ki lo ka ma lo sion ko lo punga mai. Ali punga. Ki koyo ki lo ko fe ko. Io tiene mo, io tiene mo. Se noaga le le afioga ia Nua. Sa o le lelei ia. Ka oti ia e toe fesili atu tina pe toe fai solo. E te talitonu mai. E i lo tina, toe malosi. Ai ale ai. Oti. Ua file Ua file mu loa. Malo le usu, malo foi le galulue, ia ou te iloa e, ko e pauni o le aso ma taeao, maea foi lou galuega a le faleoloa faatoaga. E, e tatala la le faleoloa faatoaga i le Aso Toonai nei. Ia, mo le nofo silafia le mamalu o le tatou atunuu, e toe tatala le Toe tatala le Aso Toonai. Ah. Tatala le Aso Toonai le faleoloa faatoaga. Ia, o le Aso Lulu nei, ia, e tatala ai foi le tatou faleoloa faatoaga. Taeao, ah. I lala uma, ofisa autu i Vaitele, aemaise foi la i Fugalei, ia ma le motu tele i Salafai. Ia, a o le Aso Lulu la o le vaiaso fou. Ia. Ia, e So o le aso faaiuga o le ia, tausaga lenei. 30 le Tasi. 31, ia, o le masina nei, na o Vaitele la e tapunia ai. Oh. Ona o le vaitau nei o suega oloa, po o le faitauga oloa foi o le, Stock take. Ia, ma mea masani o fale oloa, ia, e faitauina ai foi, ia, i faaiuga o tausaga i tausaga uma. Ia, o Vaitele e tapunia i le aso 31, ia, po o le aso Lulu o le vaiaso fou, e le o le aso Lulu taeao, a o le aso Lulu o le vaiaso fou, tapunia ai. Ia, mo lona faamoemoe lena. Toe faamanino atili la i le atunuu, tusa tatala outou nei ma taeao. Taeao. Tapuni loa lea i le Aso Tofi i le Kerisimasi ma le Aso Faraile i le Aso Malolo, toe tatala i le Aso Toonai. Tapuni i le Aso Sa pei ona masani ai, toe tatala i le Aso Gafua, Aso Lua, ae Aso Lulu loa, tapuni loa Vaitele ae tatala uma isi lala. Ia, sao lelei lau Afioga. Ina ia manino lelei. Ia, aemaise ai foi latou o le aufaifaatoaga. Ia. Po o le taimi lenei o lo o faagasolo lava le tatou faapitoa o le 20%. O nei taeao le aso mulimuli, 20% e toesea mai o latou tau i oloa, tau masani. Ia, e 20% e toesea mai o latou tau masani i le masina atoa lava lenei. Ia, faamanatu lava nai o tatou polokalame taitasi, ia, o taeao aso lua taitasi. Faamanatu lava, 20%, e le gata i le 20% o le itu o le tatou chemical ma le itu o le tatou fisheries, lea e faasolo le tatou sei, e fai lava la taeao le tatou sei nei, e te manumalo ai i le fagavao ma le vailaau failoga muamua. Wow. A le gata foi lea o le fagavao le failoga lona lua, ia ma le vailaau failoga lona tolu. Ta tasi taeao, ia, e fai ona live tuusao atu i le page o le Faleoloa Faatoaga, ia le tatou sei nei, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Manaia. Ia, pei o se faamanatu lava ia le mamalu o le tatou atunuu, le 20%, aemaise ai latou o aiga o lo o fuafua e fai ni o latou pa. Ia. Ia manatua foi o le ituaiga o le pa lea e maua e le Faleoloa Faatoaga o le matuai agata lava. O lo o mai sao lava i atunuu mamao, ia po o Niu Sila, ia matuai malo lava. A e faaaogaina le siaki e siakiina ai, po o le faamalo atu lena lea e tuu, e le mafai ona motu. Pei o le ituaiga malo lena o lo o i ai le tatou pa povi. Ia, ae le gata foi i lea, o mea faigaluega e faaaogaina i le pa povi, faataitaiga la le tatou pa povi lea e 350 le tau. 2.5 lona mafiafia. Ia. Ae 385 mita le umi. O le tatou pa povi lena, na faatau, e faatauina i le $350, o le normal price lea. Ia. Ae 20% lea e te faatauina i le taimi nei, toe ao nei ma taeao. Ia. $280 Manaia. e te faatauina ai nei ma taeao. Toe ao nei ma taeao. I aiga o lo o fuafua e fai ni o latou pa, ia faatoaga o manupapalagi, ia o le avanoa lava lenei. O lo o avanoa nei, nei ma taeao. E le gata foi i lea, ia ua tele ai mea ia o mea tausami, pei o le alofi lena e malu o le tatou atunuu i nei aso fiafia, o mea alofa. O le ai ia. O le ai ia. Kumu loa faamatio ia gafi O le laualo a le mea lea. Kumu loa faamatio gafi lakou i aso. O le pa lea Tumanua o le kama lapoa foi ia. Ia, pei o le tatou pa na o le mafiafia. Mafiafia lapoa foi ia. Ia, aua e eseese foi mafiafia o le tatou uaea o lo o maua i faleoloa faatoaga. E i ai le tatou 1.5 milimita le mafiafia. O le uaea lena e 500 mita le umi. E le gata foi i lea, ia e $320 lona tau. Ae e faatauina la i le tatou faapitoa lea i le taimi nei, $245. I le uiga o le tala, o le faamanatu atu pea i le mamalu o le tatou atunuu, aua ne i misi le tatou faapitoa, ona o le faleoloa faatoaga o se o ni oloa e agata, e matuai mauaa, e ova ma le 10 tausaga e te faaaogaina ai le uaea lea i lau pa, faatoa mafai ona tau oo ai sina ele foi lea. Aua ua uma ona foi ona faga i le i vailaau, ae uma ona soka i vailaau toe faga i vali. E mafai ona tuai lava ona oo ai se ele ia i o tatou pa povi nei. Ae le gata foi i lea, ia o le tatou pa puaa ma le tatou pa oti, le 4 futu ma le 3 futu, o lo o alu uma lava tatou pa nei i o tatou, tatou faapitoa nei. Le gata foi i lea, ia o le faleoloa atoa lava, ua na o le itu lava o le tatou faigafaiva ma le itu o le tatou vailaau, e le o alu le tatou faapitoa nei, ae o le itu o le tatou faigafaiva ma le itu o le tatou vailaau, ia o lo o alu le tatou faapitoa lea o le see, lea e faia a taeao. Ia, e le se isi e nofonofo maua se fagavao. Ia, faafefea? Ae aua le brand lelei, le solo, good brand, the best brand. Ia, o le best brand lava o lo o maua i totonu o le tatou atunuu. Ia. Agata. Ae le gata foi i lea, e auina mai foi e le faleoloa faatoaga ia parts, a faapea ua faaleagaina ia tatou fagavao, ia o isi fagavao e atu tau le mafai ona tatala gati foi ua ova ma le 10 tausaga o faaaoga. Ae faatoa avatu nei ia. Pei o le mea lena na matauina na i le mamalu o le tatou atunuu o lo o faaaogaina ia tatou fagavao i le agata. 10+ tausaga le faatoa alu atu toa leaga lea o le fagavao. Ae le gata foi i lea, ua matou sauniaina ia parts. Aua e pei lava o le mea lena a tatou o le fiafia e faatau le mea taugofie. Ae sulu atu le parts, ia ae faaletonu. Ia ae o le faleoloa faatoaga, o mafai ona auina atu se auaunaga lelei, toe talafeagai ia mo le vaitau nei ai tatou. Ae o le tau lava ia, e le taugata. Ia, aua e le taugata. E worth le price. Worth le price. Ae mafaufau i tausaga e te faaaogaina ai le fagavao solo, ova atu ma le 10 tausaga e mafai ona e faaaogaina ai. Faatoa mafai ona sui se parts ma service foi. Pei o nisi na faamanatu i le mamalu o le tatou atunuu i le tele ma le anoa'i o le tatou oloa o lo o maua i faleoloa faatoaga, 20% ia o lo o toesea mai o latou tau masani. Manaia, malo, malo faafetai. E o le te fia fesili foi lele i le tulaga o le pou. La e alu lavea uma le tatou pou tafakolu foi lele le tatou. Ia, o le itu foi o le tatou pou, faafetai i le Afioga ia Noa le fesili fai i le mo le mamalu o le tatou atunuu, nofo malamalama o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o lo o faagasolo foi le tatou faapitoa i le itu o le tatou pou. Fia, fia tau o le pou e tasi? O le tau pou e tasi e $36. Oh. Ia, manatua foi le pou lea e le gata ina mafiafia. Ia, pou e tau o le, e tau e isi o le Star Post, ia, e tau e isi o le Steel Post. Ia, e eseese lava tauina e mamalu o le atunuu. Mea sia lea ua taua mai le tau o le pou. E pou o isi au tama na vili mai na lau mai Niu Sila. Ae fai mai, ia, ma pou kia oi. E manatua lea ka kili malama. E fia tau, fai mai, 49. A lea lau te vai, ko tau ngofia. Ai, ko kusa nei ma pou ngā. Ia, Ka makafakolu. Ka makafakolu ngā. Ia, aua ngā le tuku ia i lalo. Ia, Ia, wala ngai ma ai foi, ia. Ai foi. Ia, tuu ia i lalo. Faigofie foi la ia le na sai ai tatou uaea ma aemaise lava uaea papovi. Ia, aua e pei o pou foi lea e i ai foi vaega pupu ia a. E alu e alu uaea i totonu. Ia, ona o tatou foi lea nai tatou fai faatoaga ma nai tatou fai lafumanu, e pei e utiuti lava le seleni. Ia. Ia o le tulaga foi lea ua tele lava na pou i mea o pou laau. A leai foi ua avatu le pou lea, ae kova i pou laau. A lea la ua manaia o lea ua pau le tau. Ia, manatua foi loa. Lea la ua pau nei le tatou faleoloa. Pau nei le tatou faapitoa nei le ua alu i le taimi nei. 20 ma ona tupu lea e alu. 20 ma tupu so. Lea ua fesili atu. Mai o le pauga e tau koe. Kau faatau ni au pou te. Ia. Sa lai uma loa tatou polokalame nei, o le avegia o pou se 30. 30. O pou ia o pou mo mo povi, pa povi. I ae le o pou e pou o le moega. E le o pou o le fale o le pou. O le ala le uumi o pou. Maua nei e 6 futu. Ia. Foi la ia lea o le 8 futu. Ia, 40 la le 8 futu. Ae $36 i le 6 futu. Okay. Ae a tatou faapitoa la le taimi nei, ia, na e maua 20% pau. $20 la le ui. O le manaia foi la le 8 futu le maualuga. E ua tau fua foi lea leaga e ula vavale pove i isi taimi. Ae ua tatau tino atu a le sa ave au pou. Faiga la fai lau pa ia o le isi poloka le pou a lea. Ae kova le laau. Ia, e. E matua fiu le povi o sofai le pa lena. A o le isi foi la mea manaia ai, po o le a foi le umi o ia le ua amata ona pala laau ia e kova ai. Ia, e ama, e ke, ke fuaga e ka ika ia, a la e malo lava le pa. Instead la le mea la lea na o le pou laau a, e pala loa le laau, ae foi ua amata ona lou le pa. A le manaia, po o le a foi la le mamao tolu, a. Masalo po o le tele lea o le potu lea o le isi pou i le isi pou, ia le va la lea. Ia tusa pe ua pala le laau lea i totonu e malo lava le pa. E pei o le mea la ua toe fesili atu ai i le susuga ia Tumanuvao le pou. E ese le malosi o le pou, le isi foi le mea o le pou po o le a le maa o le fanua. E alu ai i lalo le pou. E le faailoga le pou pe kau le maa. Manaia ia o le pou. Ia pei o nisi na mea tia i le o nisi o aiga, le saunoa le afioga ia Nua. O le avatu o le pou e tova ai le pa tau na tu ai le pa. Tuu i lale ia o pou. Ia e pala le pou, sui le pou. Ia a lava loa le seleni, ua toe faaopoopo mai pou. Ia o isi na mea tia a nisi o foi o le aufaifaatoaga, le palagi. Ia o lo o fai i le taimi nei. Ia e le gata foi i lea, ia le tele manao o tatou mea faaaoga i le tatou pa. Ia. Po o le tatou fence plier, po o le tatou palaea lea e mafai ona e tuituiina ai le fao, mafai ona e tosoina ai le pa, mafai foi ona e tago e oki ai le pa, ae tasi lava le meafaigaluega e te faaaogaina. Siaki. Ia, mo foi le tatou siaki, Mo siaki lapoa. Tatou wire strainer lapoa, ia ma le tatou wire strainer laitiiti. Ia mo le faaaogaina lava i totonu o le tatou pa. E au foi nei galo. Tele lava o aiga o lo o tau tau mai fia fai ni pa foi na faaaoga ai tatou wire tau o le chain link. Ia, ia. Ia, o lo o alu foi le tatou faapitoa i le taimi nei. Maua le tatou 15 8 futu, 15 3 futu mita, 15 mita 4 futu, e le gata foi i lea, 15 mita, ia, 6 futu. Ae maua foi le tatou 30 mita. 30 mita 3 futu, maua foi le tatou 30 mita, ia, 6 futu, ia ma le 4 futu. O le tatou toe foi atu le pa, e ese le a foi, le wire pa povi, ese le wire pa puaa. Ia. Ae faaaoga uma ai lava le pou lea. Ia, saole. Ia, pei o le tulaga lena, o le e ese le tatou wire pa povi, po o le tatou wire talatala, ia ese foi le tatou wire pa puaa. Ua faaaogaina foi e le mamalu o le tatou atunuu ia tatou pou nei. Ia. E le gata i pa o manupapalagi, ia ae o le tatou pa mo meaituaolo. Ia, aua e pei o le faafitauli lea e gafa ma faafesagai nei ma nai faifaatoaga nei vaitau e le o le povi. E pei o le puaa aivao a lea e matua ila ai lava nai aufaifaatoaga sole. Ia, pei o le tulaga lena, tuai ila le aufaifaatoaga. Ia, ae o le fautuaga ia o le isi faifaatoaga, ia o le toto. O le toto. O le tuu ai i lalo. O le tuu ai i lalo. Sao ia tolu. A o ko au kalo ko o lau kalo e ai, o le kalo o le puaa, ia ma le kalo gaoi. E i ai la isi puaa ni tatou talanoa foi ma faasoa. E isi puaa e le ai kalo, e ai kaamu. Ia. Sole. Ia, o le mea lea na fai ai lou maumaga, sole, ke alu atu, sole. E pingi e kama kaamu, a kaamu o faapea, so mai loa pea, koko loa na o le kalo. Ia na o le sau lava, pingi kaamu o kama na toe foi, pingi kaamu toe foi. A ua vaai au ia i tagata ua ka ola mai ka ika i aiga fai faatoaga i Savaii. Ia ua e le fou nei le puaa i vao. Sao. E le fou, kako feola mea o la iki o kako faalogo i kakou tuaa ma tuaa o tuaa o i ai puaa i vao. Sao lelei. Ae pei la sa le tele i vaitaimi na, e ua laga e pusa atu le afi i le isi pito. Ia, pusa mai le isi Pusa mai le afi. E sola la le puaa. A e ke alu atu ai i le po pe ke alu atu i le aso, le isi aso, e i ai lava le vaega o lau faatoaga o la e. A o le mea la lea ua i le taimi nei i le faateleina, ia ona na o oe lava e pusa lau afi ia ua vao atoa ua leai se pisa foi lele i le tele o vaega o fanua. Le isi foi tulaga sa i ai manatua e i ai nuu sa faia le faiva lea o le tutuli. Ioe, I la aso. E i ai, aemaise la e i ai latou taifau tutuli. Oh, sorry. Seia omai la ia taavale a nai uso na, so le tumu tua o pikiapu i. Ioe. A o le taimi nei, ua seasea Ua seasea foi. Ua vaai i nuu ia sa masani. O le au tutuli ma tagata foi e fanafana lupe. Pei o nai au nai tagata sa faia faiva ngā. Sa fai a ma alu mamao ai le puaa foi lea ua alu atu le tagata fagalupe pa le faga. Pa le faga. Ia ona vaai lava lea ua alualu mamao ai o le taimi nei, e le o toe i ai se faiva lena. A o le faiva foi la lena, sa mamao ai. E oo mai la ia matou, sa toatele tagata sa latou faia le faiva lea o le aginaina o le tauaga. Ae vaai la i le tauaga lea ua sau i le taimi, ia mo le mea o le vaepaa lea au le fale. Ua leai tagata e toe e agi mai le tama foi lea le i uka i le tauaga sao. Ia aua e pei e alu alu lava le agiga tauaga tau atu i le puaa, ia kuli. Kuli. A le maua, ia a la ua mamao atu lana alu. O le suiga la lea ua i ai le vaitau lenei, ia, e moni foi lava po o le a foi le tele o tatou faamatalaga i tagata galulue i le vaitau lenei ua tau leai ni tagata galulue, ua leai lava se alofaga. Ua leai lava se alofaga ona o lea foi ua sau galuega faavaitaimi ia, ua tosina ai le tele o tagata ia, e le o se mea leaga foi. O le mea la lea ua agai i ai le toatele, ia o le fai o le pa. O le pa. O le fai lava o le pa. E auala lea alu tatou 20% i le taimi nei. O le faatau atu lava o le tatou pa, faatau atu mea faigaluega. Ia, ae aua le matuai tele, 20% e mafai ona faatau. Ae afai ae tele sau faatau, e mafai ona e toe talosaga i se isi pasene. La oo atu le 8, 5,000 na i luga, lau faatau. Uso le pa atoa lea la e taumafai nei faatau. Manaia la. Mafai ona tuuina atu se isi talosaga se isi pasene. Mafai ona. Ai e fai aikia le au, ia, aemaise le au commercial farms. Tusa e le pa atoa le fanua ua alaga ai, la me se 10 eka, ae pei e pa vaevae foi lele na fai lea o le pa. E manaia foi lena faiga. Ia, a faapa muamua le isi 3 eka. Fai ai faatoaga, ia, ona ave lea i faatau, maua mai le tupe, toe faatau le isi pa, toe soo atu ai la ia le isi 5 eka. Faapena, manaia foi ia le faiga lena. Ia, mo le tagata foi la ia, la ia foi, e teuteu tupe, le gata foi lea, le mafau le faapaketiina o seleni. Ona pa muamua le isi 5 ia eka, faatau atu, toe maua tupe, faatau le isi, ia toe pa ai la ia lea o le isi 5 eka. O le faatalofa faapitoa o le tatou polokalame ia i latou o lo o galulue i galuega tau faatoaga. O le tele ia o lo outou sao i lo tatou atunuu. E moni lava o galuega e palapala, a o le mea moni lava, e le mafai ona tuua i lalo le galuega tele, ae tele foi ia o le tupe maua a Samoa i le tulaga o le talo, ia, ma fua o faatoaga o lo o tuuina atu i fafo atu o Samoa. A o lea e i ai le fesoasoani sili lava, o le faleoloa faatoaga. Ioe. Aua e pei o le isi lava mea i le aufaifaatoaga, e pule lava le faifaatoaga ia i le tau o ana oloa. Ioe. E pau ia o tagata e leai ni se price control. Aua au sau au ia e 40 aka tautalo, ta te aso atoa e pule aka i ka 40 lava e le taitai au toki ai se isi. Ioe, pau lava le mea nei mea ane ua kungukuni atu. A le vave la ua alu le atoa. O ai si vaega taua lea ua manino le tatou faapitoa lea alu i le taimi lenei faamolemole le Tumanuvao. Ia, aua ne i galo ia le tatou faapitoa na, pei ona faamanatu ana le mamalu o le tatou atunuu, aemaise lava aiga o lo o fuafua e fai ni o latou pa o latou fanua. E le gata foi lea o aiga o lo o fuafua e fai ni pa o latou o latou fanua faatau. Ia. Toe agai foi la ia le atunuu mamao. Maua le tatou pa na ma le tatou 20% toesea mai o latou tau masani i oloa uma. Ia, e gata foi lea, le itu foi o le tatou vailaau. Ia. Ua ne i galo le itu o le tatou vailaau fagavao, ia le ituaiga o le Round Up, ia o le Stain, ia 7 aso na e lua, ia ma le Aquiquat. Aua ne i galo, ia o le tatou faga pe, faaaoga lau pemita e faatau ai le tatou faga pe. Ae pe a pe ta te alu atu e o ta ui atu i lau susuga Tumanava. Ia, o tulaga foi na, e matua leai. Ia, o le mea foi e ua uma ia masaniga foi o tatou. Le gata foi lea, i o aiga, ia ua fai ia pemita. E ke loga, ua malosi ai le Tulafono o le vaitaimi lenei. Tai pei la o le faataitaiga foi lea. Tatou talanoa i le mea lea o le laau malosi. Ia. O aso ia, savalivali, e sauni loa le toeaina la faalalo lana puaa foi lea pe fai ai le umu o le Aso Sa. Ua lau lologa kalii. Alu atu le toeaina lea e fai mai lana laau malosi se i faalalo ai le... E pei sa fuli ia le mafaufau e ave, fepasiai. E kasi le aiga e i ai le latou laau malosi i totonu o le nuu ona fepasiai lea. A o le taimi lenei, e tuli atu oe e te alu i le aiga matua leai mai lava. Leaga foi la iloa le aiga a tupu le faalavelave, e tuuaiina latou. O le mea la lea, o le it's either fai mai e leai, po o le sau a le tagata e ana le laau malosi e faalalo le... E tai faapena uma la le faataitaiga lea ou te fai atu ai e nua. E le mafai ona e faaaogaina le tama lea e faatau ai lau vailaau. O le mea lea e tau manao ai, o ka alu e ma lata vailaau ae loka ai. Se i kuli ai. O ka loka ma lata vailaau, o ka valaau mai loa ia ko maka. Loka loa. Loka loa. E le pe a fai e loka e pe kuli loa. Kuli loa pa kau mai la e mo ma te. Ia ua le kasi na Tulafono o le vaitaimi nei. Ia ua mea pei sa masani ai tatou a. Ia. Avatu lau tupe lea alu ma lau pemita aemaise ka vailaau. Ia o le mea lea i nei, ua malosi lava le Tulafono. Sao. Malosi lava le Tulafono ma ua tele foi le suiga o mafaufau o tatou tagata. Ia. Tele ia o le suiga ua i ai i lenei vaitau. Ia, o le isi tulaga o le o le o atu o tagata tau faapea o le faleoloa faatoaga e ona e onaina le Tulafono lea. O le Tulafono o le Malo. Ia, sao lelei. Ia, e faamalamalama e le o le faleoloa faatoaga e ona le Tulafono, o le Tulafono o le Tulafono a le tatou Malo. E mafai ona faatauina ia le faga pe, ia, po o le agriquat, ia, po o le tasi aso, a, e faatauina e faaaoga ai lau pemita, ona e i ai au fasi aoaoga e te faia i o, ae sau lea e faatauina mo le sefeina o le vailaau, ia, ma le mea e tuuina ai, ae le o se Tulafono a le faleoloa faatoaga. Ia, o le isi ua faaaoga le matua o le soifua, a, e faaaoga ai tou te silasila mai tagata matutua. Ua faaaoga le matua Ae sao lelei lava oe. Pasese i ai le va feiloai, ia. Ko kele e lolofa mai a o ka saua mai tua i lo ka makua Ia, sao lelei a. Sao lelei oe. Isi na tulaga i Ia totonu o ka kali faleoloa le kali a le isi toeaina. Ioe, si ou tama. Ai foi lou talitonuga e tatau foi ona matua atu le mea e te silafia nai lo le mea lea ou te iloa. Aua e sao lelei ia oe. Ia, e le faaaoga tagata ma le ia e e a foi popole i tulaga faapea. A ia manatua foi o luga e ala mai manuia o tatou. Ioe. A ia ae Ia, o le Tulafono, o le Tulafono. O le Tulafono, tulaga faapena. Ia mafai foi ona refer i luga i toeaiina matutua o le faleoloa faatoaga, ia e mafai foi ona faatalatalanoa ma aoai i ai. Ia o le faaiuga lava la e tuuina mai totonu i tulaga faapena. Ia e pei o matou le muamua tau atu i ai, le gata i le sa'i. Si o Malo, malo le onosai. Nofonofo ma fai nā Tulafono o lea e manaomia le faga o vao, a, manaomia le faga o vao vave mai asiasiga, ae manaomia le faga pe le manaomia ni 7 aso. A, na le 7 aso, aua e 7 aso faatoa amata ona pe le vao. A o le tasi aso le manaomia, ae leai se pemita. Tusa o lea e fai ia finauga, Ae leai se pemita. Na uma fai mai le faaaoga mai le matua o le soifua le tama po o le tinā. Ia, e le gata faapea, ia, pei foi lea na e saunoa ai, ia ua pasese mai le mamao mai tua, a, na usu mai le taeao, a, ia, tulaga faapena, ia e popole ai lava. A la e tutu ai ma le isi tagata na latou fai le faatau foi lele, a, La la e ae faalogologo faalogologo a la faapea mai, Kiofo au ia outou, se vesiga ka matua, a. Le leo a, le siu leo a lea, lea ala ina soli le Tulafono. Le siu leo a lea, mai ke ofo. E a le va fakafaka ma le va fealoaloai, a. E ko ke le vaai aku a pei o koe le kou ka mamatua, a. Ae aga u mea kua ma le vailaau fai mai lea. Kuli loa. Loka loa. Mai loka loa. Loka loa. E fe, sole. Ae manaia, o le manaia o le faamanatu a Tumanuvao i vaega nei. O le Tulafono a ia o le Tulafono. Ma e ao foi le tatou tausia. Aua o le Tulafono, e le o se Tulafono o le faleoloa faatoaga. Lea na faamanino e Tumanu o le Tulafono o le Tulafono a le Malo. Ae le taitai fai e le Malo le Tulafono. Sao lelei. E i ai vaega na alai ona faatu le Tulafono lenei. E le faapea na nofo le Malo fai le Tulafono. E i ai vaega taua o le Tulafono. A o le isi vaega e tatau ona faamanino aua e pei o le tasi lava lea vaega o lea e pei e tau avesese ai tagata. E ese le faaaloaloa o faatoaga, ese le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva e patino i le Malo, a o le faleoloa o faatoaga, leai, e own, e private, e own, e i ai tagata e own ina pe pulea, e le o toe i lalo o le Malo. Tasi lena vaega e faamanino ina ia manino i le silafia e lo tatou atunuu. O le pisinisi la le faleoloa faatoaga. Ia, sao lelei. Manatua foi le faleoloa faatoaga sa i lalo o le tatou Malo. Ioe. Pei o le vaega lena e ua mafaufau tagata e tusa le ofisa o faatoaga. Ioe, ma le faleoloa o faatoaga. Ia, pei foi faafetai foi le faamamaina foi e lau Afioga Tolugatau mo nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu. E ese le Matagaluega o Faatoaga, Ese le faleoloa. Ese le faleoloa mo faatoaga. Faatoaga, ioe. Pei o le tulaga lena e nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e mafaufau foi upu, o le faleoloa e maua ai le oloa, Ioe. a o le ofisa o faatoaga, ia, po o le Matagaluega o Faatoaga, ia e faatalatalanoa ai mataupu. Ia, tau faatoaga, ia, faiva. Ma poloketi, tulaga faapena, e fai ona e apalai i o, ia, a o le faleoloa faatoaga, Na o oloa. Na o oloa, e sapalaiina ia tou poloketi. Malo. Ia, ma nisi foi o tulaga. Faafetai. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai, ia, i le mamalu o le Ko polokalame mulimuli nei a Kirisimasi alii. Ia, amata ai ma le Ua le mo polokalame le tausaga fou. Oo atu tatou polokalame le tausaga fou. Ia, ae mai au nei ia lau Afioga Togatau Manua, fai au fai ma sui o le Pulega ma le aufaigaluega, le Afioga ia Toomata, le gata i lea o le Afamasaga, ia atu foi lea o le Afioga ia Fuapepe, ia, e molimoli atu ai ia alofaaga ia ma faamanuiaga, ia, mo le mamalu o le tatou atunuu, ia, manuia tele ia le Kerisimasi. Aua e toe maua le tatou avanoa le tausaga fou, maua e si o tatou atunuu le Kerisimasi fiafia, ia, ma le tausaga fou manuia.